Panie Najwyższy nasz Boże w Trójcy i Jedyny, Ty, który nas stworzyłeś każdego z osobna i wszystko, co nas otacza jest przepięknym Twoim dziełem, które nam dałeś w posiadanie, i za to wszystko Ci dziękujemy i że jesteś z nami zawsze i nigdy nie odchodzisz od nas i zawsze nas bronisz i ochraniasz między innymi przez swoich świętych z Maryją, naszą mamą na czele. Wielbimy Cię, błogosławimy Cię, wysławiamy Cię i dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Ty jedyny, Ty prawdziwy, Ty najlepszy, nie ma innego poza Tobą, Boże tu jedyny. Ale my, tak jak i inne narody, jesteśmy skażeni okropnym grzechem, jesteśmy ślepi, naiwni i głupi, że mając ciebie, który nas wybrałeś, a mimo to nie doceniamy Cię i tyle razy odchodzimy do innych bożków z ludźmi władzy w naszym kraju na czele, tyle razy Cię obrażamy, Twojego boskiego Syna, Maryję, a i nawet Ducha Świętego i Świętych. Tyle razy Ciebie czujemy i krzyżujemy je z drogi. Jesteśmy tacy słabi, tacy podatni na manipulację złego i tak przyzwyczajeni, że ilu z nas nie ma siły ani nawet nieraz świadomości, by się wyrwać z tej złej matni, tych sekt, którymi są wszelakie media, za którymi w 90% jak nie więcej stoi ta zła bestia. Jesteśmy zawędnią bombardowani, niektórzy z nas bardzo otłumanieni, ile z nas grzeszy przeciwko pierwszym trzem przykazaniom Bożym, a do tego jeszcze przeciwko reszcie przykazań. Wiemy, jesteśmy tego świadomi i okropnie tego żałujemy, bo wszystko jest konsekwencjami naszych grzechów i złych wyborów, a Twoje święte niebo tyle razy nas napomina w świętych objawieniach, ale i w odwiecznym słowie Bożym ale my jesteśmy zbyt grzeszni ale prosimy cię panie boże najsprawiedliwszy i najniłosierniejszy bo tylko ty kochasz swoje dzieci nawet w tak głębokim upadku bardzo cię prosimy nie zważaj na grzechy naszej i ludzi rządzących naszym krajem bo choć wielu z nas strasznie grzeszy ciebie obraża i wciąż upada to jednak choć nieudolnie ale jako syn marnotrawny ale kochamy cię naprawdę cię kochamy na swój ludzki ubogi sposób ty jesteś naszym tatą który karci ale żaden ojciec przecież nigdy nie zabije własnych dzieci a my jesteśmy twoimi dziećmi Dlatego błagamy Cię Boże Ojcze, w imię Jezusa Chrystusa, w imię Ducha Świętego, w imię Trójcy Przenajświętszej, ocal nas, ocal nasz naród, ocal każdego z nas, choćby najbardziej zagubionego i oddalonego, błądzącego, ślepego, chromego, trędowatego i tak dalej na naszych duszach, jesteś naszym ukochanym tatą, który nigdy nam nie odmówi miłosierdzia w swojej najwyższej sprawiedliwości, który nam wszystko wybacza, wybaczy i z otwartymi ramionami jak syna marnotrawnego i wyprawi nam wielką ucztę, wielkie wesele, a my przez łzy będziemy Ci dziękować i radować za tak wielkie Twoje serce. Mój Boże, nasz Boże, kochany, nie niszcz nigdy naszego kraju ani społeczeństwa, bo nie ma na świecie ani jednego narodu bez grzechu, a ocal nas stasz ocal z wszystkich jadów i biczy bestii i uczyń nas świętymi, nie potępia nigdy nas, ale wyprowadź nas przez nas i nasze pokolenia, tak jak Izraelitów, pomimo, że też upadali, a my nie potrafimy wyciągnąć wniosków, bo jesteśmy za słabi przez grzechy, właśnie tak jak Izraelitów przez pustynię do ziemi obiecanej, tak i nas wyprowadź z tej pustyni grzechów i zepsucia do nowej ziemi obiecanej, do nowego Jerozalem, do nowego raju Eden, abyśmy, każdy z nas, oglądali Ciebie twarzą w twarz i byli tak szczęśliwi czasy bez odwrotu, bez końca, byśmy byli po prostu święci, a nie i odrzuceni jak plewy, ale jako Twoje baranki, a przecież baranki i owce czasem się gubią, ale ty nie spotkisz przecież, póki nie odnajdziesz tej jednej i przytulisz i sam poniesiesz na własnych nogach do świętego stada. Panie Boże Ojcze, my jesteśmy tą zagubioną owieczką i bardzo za Tobą tęsknimy, choć może nie po wszystkich to widać, ale naprawdę nasze dusze tęsknią, choć ciała błądzą. Ty wszystko wiesz, ty wiesz, że cię kochamy. Oca nas do zbawienia i świętości. Polacy Ciebie proszą, Polacy Cię kochają, Polacy Ci dziękują. Amen.